Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin kimsa anatäwinakaw utjawayi. Bolívar tamax 3 gol 0 Vaca Díez tamar atipawayi. Nayrir gol Ronnie Fernández jupaw 9 k'atharu chantawayi. Payir gol Gabriel Poveda jupaw 58 k'atharu chantawayi. Ukat 73 k'atharux Ronnie Fernández jupaw kimsir gol chantawayxaraki. Ukharux Guabirá tamax 3 gol 2-ruwa Oriente Petrolero tamamp atipjayasiwayi. Nayrir pä golax Oriente Petrolero tamatakiw purinxa. Nayrir gol Héctor Sánchez jupaw 15 k'atharu chantanxa. Ukat payir gol Leonardo Villagra jupaw 18 k'atharu chantarakinxa. Ukampirus ukharux Guabirá tamatakiw pä golax purirakinxa. Niyas 28 k'atharux Jefferson Ibáñez jupaw nayrir gol chantanxa. Ukat 57 k'atharux Bruno Miranda jupaw payir gol chantanxa. Ukhamipans Oriente Petrolero tamatakix kimsir golaw purinxa. Henry Vaca jupaw 87 k'athar gol chantanxa. Ukat Independiente Petrolero tamax 2 gol 1-ruwa Always Ready tamamp atipjayasiwayi. Nayrir golax Independiente Petrolero tamatakiw purinxa. Humberto Osorio jupaw 13 k'athar gol chantanxa. Ukampirus Always Ready tamatakix Marcos Salazar jupaw 26 k'athar gol chantanxa. Ukat 90 k'athat 4 k'athamp ch'apatarux Julio Herrera jupaw payir gol chantxarakinxa. Jichhürutakix aka yant'äwin mä anatäwikiw utji. Real Tomayapo tamax Aurora tamampiw Cuarto Centenario anatañ uyun 8 arumar anataskani. Federico Valverde jupax Alex Baena juparuw ajanut ch'akuntawayi. Kunatix Baena jupax Copa del Rey yant'äwin Villarreal tamamp Real Madrid tamamp anatäwinx jichhax jachma, wawamax janiw yurkaniti sasaw Valverde jupar satayna. Ukat masürux Valverde jupax Santiago Bernabéu k'añask sayäwin Baena juparuw kipxatatayna. Ukat kuntï siskist wawaxat wiltat sita sataynawa. Ukarux Baena jupax wiltat pachpa arunak satayna. Ukhamipan Federico Valverde jupax ajanut ch'akuntatayna. Jichhax Baena jupax jach'unakaruw aka juch yatiyxaraki. Masürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatt'awayapxarakiwa. Niyas La Liga yant'äwin Rayo Vallecano tamax 2 gol 1-ruwa Atlético de Madrid tamamp atipjayasiwayi. Rayo Vallecano tamatakix Francisco García jupaw sapa gol chantawayi. Atlético de Madrid tamatakix Nahuel Molina ukat Mario Hermoso jupanakaw golanak chantawayapxi. Premier League yant'äwin Liverpool tamax 2 golaruw Arsenal tamamp purapt'awayi. Liverpool tamatakix Mohamed Salah ukat Roberto Firmino jupanakaw golanak chantawayapxi. Arsenal tamatakix Gabriel Martinelli ukat Gabriel Jesus jupanakaw golanak chantawayapxaraki. Ligue 1 yant'äwin Lorient tamax 0 0-ruw Olympique Marsella tamamp purapt'awayi. Jichhürux Europa tuqin mä suma uñt'at tamakiw anatani. Niyas La Liga yant'äwin 3 kaypurux Barcelona tamax Girona tamampiw Spotify Camp Nou anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.